handak senantiasa menyebut menggenang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena wujudnya kita di dunia ini jua berkat salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu ada nang batakun, apa hubungannya wujudnya kita, lahirnya kita di dunia lawan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ini terjadi bahari ketika manusia nang pertama kali Allah ciptakan siapa? Nabi Allah Adam. Nah, jadi ketika Nabi Allah Adam di surga, nya kenikmatan surga luar biasa. Tapi ujar si pinanya sunyi banar di surga ini, kenikmatan ada, kadada kawan ya kalo. Nah, ketika Nabi Allah Adam guring, maka Allah ambil, Allah ciptaakan babinian, nang mana Allah ambil min dhal'il aisar, tulang rusuk Nabi Allah Adam nang sebelah kiri. Lalu Allah ciptaakan dari tulang rusuk sidin itu babinian. Lalu ngarannya Hawa. Makanya kenapa dingarani Hawa? Li'annaha khuliqat min hayy. Karena Hawa, Siti Hawa itu diciptakan oleh Allah dari nang hidup. Nabi Allah Adam hidup, rahatan guring Allah ambil tulang rusuknya, Allah jadiakan babinian Siti Hawa tadi. Nah, bangun Nabi Allah Adam takajut, nah, di higa ada babinian nih. Itu sudah Allah andak nafsu sudah Nabi Allah Adam nih. Babinian langkar pulang di surga, pian bidadari langkar. Handak dijapai sidin, nah, kada boleh jar malaikat ditangati. Lamun belum qabiltu, ya kalo, belum saya tarima kawin nikahnya, jangan dijapai-japai, kada boleh. Kecuali pian Nabi Allah Adam beri dulu mahar gasan Siti Hawa ini. Lalu batakun anu Nabi Allah Adam, "Wa ma mahruha?" Napa maharnya? Napa mas kawinnya? Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh Nabi Allah Adam, "Salli ala habibi Muhammad 20 marrah." Suruh Nabi Allah Adam itu bersalawat kepada kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam 20 kali. Jadi keberkahan salawat, nah, Nabi Allah Adam, pernikahan Siti Hawa menjadi halal itu berkat salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Otomatis hakikat kita nang wujud, nang hidup di atas dunia ini, lahir di atas dunia ini, ini berkat keberkahan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh itu, supaya kada pagat hubungan kita lawan Nabi, Allah menyuruh kita senantiasa dalam hidup kita ini senantiasa untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya mengingatakan nasab muasal kita itu berkat salawat nang bahari diucapakan oleh Nabi Allah Adam ketika di surga. Nah, diikat kita lawan Allah Subhanahu dalam sembahyang. Jangan kada ingat, di situ ada salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari-hari jangan kada ingat bersalawat dan bersalam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika orang itu sudah mati gin, kita sembahyang kifayat, kita sembahyang jenazah, kadada tahiyat, takbir haja empat takbir. Di situ jangan dilupakan jua salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kalo, orang sembahyang jenazah nih, bakifayat berapa takbir? Empat, ya kalo. Takbir nang pertama kita membaca napa di situ? Surat Al-Fatihah. Takbir nang kedua pang? Salawat. Takbir nang kedua hanyar doa. Kenapa salawat didahulukan pada doa? Ini kan supaya kita berpikir. Ya kalo, kenapa kada doa dulu? Kan nang mati jelas, apa namanya, memerluakan doa. Tapi di sini syariat menyuruh nak kita bersalawat dahulu, takbir kedua, hanyar takbir nang ketiga, keempat kah berdoa supaya ada harapan. Berkat salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang nang meninggal itu mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika masuk ke dalam kubur, insya Allah orang ini kawa haja inya menjawab pertanyaan-pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Bukan hanya di dunia, di akhirat kaina, aqrabukum manzilan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salah. Kena kelihatan lah, orang nang parak lawan Nabi, nang paling parak lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang nang paling banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya lamun ada orang menyambati atau orang nang memadahi bahwa acara nang seperti ini itu kadada manfaatnya, ini orang nang tahijab daripada mendapat keberkahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahari di Mesir itu ada badua baading. Nang kakak itu ngarannya Syekh Abu Bakar Al-Hijaz, ada adingnya ini Yusuf Al-Hijaz, badua baading. Nang kaka itu katuju bamaulid, nang tadi kada, mungkin belain madhab kah, belain pesantren kah ya kalo. Mungkin nang ading ini anu pesantrennya di Panji Gumilang situ kah. Jadi kada katuju bamaulid. Jadi nang kaka katuju bamaulid, nang ading kada katuju bamaulid. Pada suatu malam bamimpi melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kaka sidin duduk bahiga batatai lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi Muhammad melihat ke arah Yusuf Al-Hijjaz ini nang kada katuju lawan maulid, menyambati maulid Nabi Muhammad. Kebetulan Nabi Muhammad membawa tungkat dicatukakan ke awak daripada Yusuf Al-Hijjaz tadi. Lalu Nabi baucap, "Laula hadza lakanat hadhihi finnar." Jaka kada berkat maulid Nabi ni nah, ikam jua ikam ni masuk neraka sudah. Ya kalo? Lamun kada berkat maulid Nabi Muhammad, ikam ini sudah masuk ke neraka. Kenapa kita mendapat anugerah nang luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat nang mengalir nang luar biasa, karena berkat lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jakanya kita kada menjadi umat Nabi Muhammad, insya Allah kita ni hancur sudah. Kita ini binasa, mungkin kita ni masuk ke dalam api neraka. Berkat kita menjadi umat Nabi Muhammad, Allah berikan kita sebaik-baik hadiah, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah perkenankan kita, muntung kita menyebut ngaran nang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaka kada berkat maulid, nah kita ini masuk neraka sudah. Ini jar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangun, sadar sidin. Imbah itu sidin kada suah absen, di mana ada maulid sidin hadir. Bahkan sidin keluarakan harta sidin habis-habisan untuk perayaan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kita nang beriman, orang nang kafir gin mendapat manfaat daripada maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini nang nyata kafir. Siapa kita kada menyambat keluarga Nabi Muhammad? Siapa? Paman Nabi, ya kalo? Nas Al-Quran sudah dinas oleh Allah, Abu Lahab kita masuk neraka. Bahkan bininya jua, Ummu Jamil, nang katuju manyiksa, menyambati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini nyata kafir, tapi mendapat manfaat berkat maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sudah rancak pian mendengar kisahnya, ya kalo, saban hari Senayan keluar daripada jeriji Abu Lahab ini banyu nang sigar. Apakah berkat Abu Lahab ini paman Nabi kah? Masih keluarga Nabi kah, ya kalo? Kada. Berkat nang Abu Lahab, ujar Abu Lahab tadi, aku sekali haja himung di hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ini nang nyata kafir bamaulid mendapat manfaat anugerah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama dhannu bil abdil ladzi tula umrihi bi Ahmada masruran wa mata muwahhida. Lalu napa lawan kita nang bukan setahun sekali, bukan seumur hidup sekali kita bahagia, hari-hari kita bahagia memperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini sudah aqwa dalil wa arjah dalil, ini sudah dalil nang kuat, dalil nang jelas, orang nang kafir haja mendapat manfaat, napalagi kita nang menjadi umat Nabi Muhammad. Kita beriman, ya kalo, kita memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin tadi sidin mungkin belum dapat dalil, ya kalo, jadi macam-macam ai orang ini. Lawan misalnya, apa ngarannya, mereka itu kada dengan alasan kada suah digawi lawan sahabat Nabi Muhammad. Ya kalo, kan ada alasannya itu. Kenapa kita ini bemaulid sedangkan sahabat Nabi Muhammad itu kada ada nang bemaulid? Bahkan para sahabat itu sudah manusia nang paling alim sudah, di atas rata-rata. Nah, salah satu tujuan daripada maulid ini diulahakan lawan ulama, napa, supaya menumbuhakan, menimbulakan lagi cinta kita lawan Nabi Muhammad. Sudah banyak nang terkikis, banyak nang kubas, sudah banyak nang, napa ngarannya, hilang cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu diciptaakannya nih perayaan-perayaan Maulid Nabi nang seperti ini. Lamun sahabat Nabi Muhammad tu dasar kada bemaulid. Kenapa? Karena sahabat Nabi Muhammad tu kada cinta lagi lawan Nabi Muhammad. Napa atas pada cinta? Yaitu pengagungan kepada Nabi Muhammad dengan pengagungan nang sempurna. Kita gin nang sudah ada maulid ni hari-hari, cinta itu gin wayah-wayah masih, ya kalo, timbul tinggalam. Kan? Lamun misalnya handak bemaulid, hanyar bemaulid. Lamun kada datang nang pangulir, sifat pangulir, guring di rumah. Itu kan wayah-wayah. Ini nang hari-hari nang nyata sudah. Nang sahabat Nabi Muhammad itu melihat Nabi Muhammad gin sudah cinta. Sahabat Nabi Muhammad atas pada cinta, yaitu pengagungan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat kada perlu bemaulid sudah. Lamun kita ni pang nang perlu bemaulid supaya timbul dalam hati kita rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta gin kita tu belum, apalagi pengagungan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya pengagungan seekong sahabat Nabi Muhammad nih, lamun handak ditimbang, diukur lawan kita nang hadir seberataannya, kada napa-napanya. Pengagungan sahabat tu luar biasa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Makanya ketika turun ayat la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya kalo, ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala, jangan meninggiakan suara di atas pada suara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benggetar awak-awak daripada sahabat Nabi Muhammad, benggetar takutan. Sahabat Abu Bakar gin nah, lamun bapandir lawan Nabi Muhammad begini. Termasuk Sayyidina Umar lamun bapandir lawan Nabi Muhammad tu nang kaya urang babisik. Sampai Nabi Muhammad tu kada kadangaran. Napa ini pandir napa? Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking takutannya sahabat tuh, ya kalo, kalau mendapat ancaman dari Al-Quran tadi itu. Ancamannya an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, habis sirna amal ibadah, pahala taka langit misalnya, lamun kurang ajar lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dihabisakan pahala itu lamun kita kada kekerasaan. Nah, pina nyaman haja misalnya acara maulid, ya kalo, imbah itu misalnya ada penceramahnya, wah, lanji di situ, porno, ini acara maulid. Nyaman haja pandir, cuma kada kerasaan inya menghina Nabi Muhammad, habis pahala. Ya kalo. Kada menjaga adab, kada menjaga akhlak dalam acara maulid Nabi Muhammad, pinanya nyaman haja nah sakalinya. Habis amal ibadah kita. Mudahan kita diselamatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu pengagungan sahabat. Bagaimana sahabat itu mengagungakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fa wallahi ma tanakhkhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum. Kadada kisah riwayat Rasulullah baludah gugur ka bumi, terkecuali sudah disambut oleh tangan-tangan sahabat Nabi Muhammad. Ini ludah, ya kalo, larang pada liur walet. Liur walet tu jutaan. Nah, ludah Nabi Muhammad lebih berharga. Sampai diusapakan ka muha, ka awak daripada sahabat. Nang kada dapat mengambil barakah dari sahabat nang mendapat ludah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raja kada nang kaya itu. Presiden kada nang kaya itu baludah, siapa nang hakun menyambut? Apalagi pambakal. Ini hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baludah dah disambut tangan sahabat. Ya kalo, bahkan dalam riwayat nang lain, kadu yaqtatiluna min athari wudu'ihi sallallahu alaihi wasallam. Parak haja sahabat ni bunuh-bunuhan. Napa nang direbutakan? Banyu bakas wudu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan berarti sahabat makin membawa mandau kah, membawa napa lagi, parang, kada. Ngarannya urang barabut pian lah, kada usah barabut napa ngarannya banyu bakas wudu Nabi Muhammad. Nang babaya barabut duit 20 ribu gin, mana semalam itu berapa ikung nang mati, han? Itu 20 ribu haja. Barabut sembako, jar sahabat ini lebih pada duit, lebih pada dunia dan seisinya. Barabut banyu bakas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Parak ada nang siup, ada nang parak mati sudah. Napa nang direbutakan? Banyu bakas wudu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai siapa sahabat itu mengagungakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kadada kisah jua dalam riwayat rambut Nabi Muhammad lamun sidin bagunting gugur ka bumi. Ini sudah pemandangan nang luar biasa. Oh, Nabi Muhammad handak bagunting jar. Bakarubut sahabat di situ. Nah, disambut lawan tangan-tangan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kadada nang sia-sia. Banyu bakas Nabi Muhammad gin diambil sahabat, diambil berkahnya. Kalau paluh Nabi Muhammad diambil berkahnya. Berataan diambil berkahnya oleh sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kada cinta lagi sudah ini. Ini pengagungan nang luar biasa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ketika ada ngarannya Amirul Mukminin Abi Ja'far Al-Mansur, nya datang ke kota Madinah. Di waktu itu sidinnya raja sudah, presiden. Datang ke kota Madinah, melihat di Masjid Nabi, di Masjid Madinah situ ada Imam Malik bin Anas. Belajaran ini sidin bamajlis. Dilihat oleh sidin ini, kenapa jadi Imam Malik bin Anas ini menghadap kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Otomatis lamun sidin menghadap kubur Nabi Muhammad, taburiti kiblat. Jadi kesannya dari Amirul Mukminin ini pinanya jar sidin, menurut sidin itu sebujurnya kiblat itu lebih mulia pada kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditegur ai, handak menegur nih. Lalu pina kancang apa suara itu, pina keras suara daripada Abi Ja'far Al-Mansur tadi ini. Ya kalo, lalu ditegur oleh Imam Malik bin Anas, "La tarfa' sautak fa innaka indana." Begini aja ikam bapandir di sini. Kenapa? Ikam ni di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duduk di sini, duduk. Dilajari, diajari nang kaya apa supaya urang itu beadab lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun inya presiden di waktu itu, nah aku lajari ikam di sini. Ujar Imam Malik bin Anas, "Innallaha addaba qauman wa madaha qauman wa dzamma qauman." Di dalam Al-Quran tuh Allah nang melajari kita umat Nabi Muhammad kaya apa cara beadab lawan Nabi Muhammad. Ada jua nang dipuji oleh Allah, ada jua nang dihina lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa Allah melajari kita beadab? Nang ayat nang tadi, ya kalo, "La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum ba'dan an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun." Allah melajari kita jangan kita meninggiakan suara pada suara Nabi. Lamun bapandir lawan Nabi, memandiri Nabi Muhammad, jangan bakuciak, jar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dilajari, ada jua nang dipuji lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa nang dipuji? "Alladzina yaghudduna aswatahum 'inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Ada urang-urang nang merendahakan suaranya ketika di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada nang beakhlak, ada nang beadab. Ini nang mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapat pahala nang ganal di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada jua nang dihina oleh Allah, "Wa dzamma qauman." Siapa nang dihina oleh Allah? "Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat aktsaruhum la ya'qilun." Ada golongan orang nih, sekelompok orang nang katuju mengkiau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan suara nang keras di balik daripada rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ujar Allah, "Aktsaruhum la ya'qilun." Orang nang kaya ini, nang kurang ajar lawan Nabi Muhammad, nang kada beadab lawan Nabi Muhammad, nang meninggiakan suara pada suara Nabi Muhammad, aktsaruhum la ya'qilun. Itu urang nang stres, itu urang nang gila, kan? Jadi jangan sampai kita ini menjadi urang nang gila di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kada beadab lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu betakon ini, lalu nang bujur kaya apa? Ulun berdoa menghadap kiblat kah, taburiti makam Nabi Muhammad? Lamun ulun berdoa menghadap kubur Nabi Muhammad, taburiti kiblat. Mana nang bujur, wahai Imam Malik bin Anas? Ini Imam Darul Hijrah, ini luar biasa. Maka ujar Imam Malik bin Anas, "La, lam tasrif wajhaka anhu." Jangan pian palingakan wajah pian daripada kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa wasilatuka, wasilatu abika Adam ilallah yaumal qiyamah. Jangan pian palingakan wajah pian pada kubur Nabi Muhammad. Berdoa pian menghadap kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi Muhammad wasilah pian dan wasilah Nabi Allah Adam kena di hari kiamat. Han, sidin tahu kaya apa cara beadab lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik bin Anas kada perlu sidin bemaulid. Napa pengagungan sidin lawan Nabi Muhammad luar biasa, bahkan sidin di Madinah kada suah besandal. Ya kalo, menghormati Nabi Muhammad, bahkan sidin pun qadail hajah, sidin handak bahirak tuh cari tampat nang jauh. Napa sopan lawan Nabi Muhammad, bahkan sidin kada suah naik unta di Madinah itu, naik kuda kada suah, menghormati, mengagungakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan lamun ada urang datang ke rumah sidin, kena ada nang disuruh pembantu pelayan sidin, lamun nang datang betakun masalah napa, masalah fikih kah, sidin langsung kaluar. Lamun nang datang tadi betakun hadis Nabi Muhammad, anu nang datang betakun hadis ja, maka sidin mandi bedahulu. Ya, pakai baju nang hanyar, baminyak harum, membakar dupa. Lamun masalah nang ditakuni masalah fikih, sidin duduk di bawah. Tapi nang ditakuni adalah hadis Nabi Muhammad, sidin kada mau duduk di bawah, naik di atas kursi, menundukakan kepala sidin. Bahkan lamun disebut ngaran Nabi Muhammad di hadapan sidin sampai napa ngarannya kepala sidin tuh ke bawah, bahasa pian tuh takulukup kah? Napa guru? Talukup ya kalo, Talukup. Nah, mun pian talukup tu mungkin taguring. Nah, sidin tu saking pengagungannya lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang kaya sahabat Nabi Muhammad kada perlu lawan maulid. Nang kaya siapa tadi, Imam Malik bin Anas, sidin kada perlu bemaulid. Kenapa? Pengagungan kepada Nabi Muhammad nang sempurna, nang perlu lawan maulid ini kita ni pang. Tapi insyaallah mudah-mudahan berkah acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah senantiasa menumbuhkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insyaallah Allah mengangkat segala kesedihan kita, penyakit kita, bala musibah berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kabulakan segala hajat-hajat kita bijahi Sayyidina Muhammad. Allah mempermudah urusan kita, memperlancar rezeki kita berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insyaallah mudah-mudahan nang hadir di sini, keluarga kita, anak kita, bini kita, jiran kita mendapat syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah matiakan seberataan kita nang hadir di tempat ini dalam keadaan yang Allah ridhai, dalam keadaan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ini saja yang ulun sampaikan, kurang lebih maaf, minta maaf, minta halal, minta ridha. Hadza minni, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.